Já, þá höldum við þessum áfram þessu frávarhorfið. Við endum í þessari hérna glæru vorum að tala um það að ef að úttaksskrá sem við viljum skrifa í inniheldur þegar einhver gögn og við opnum skrána eins og við höfum gert hérna á undan, þá skrifum við yfir gögnin í skránni. Það er eitthvað sem að í einhverjum tilvikum við viljum ekki gera, þar sem við viljum kannski bæta gögnum við skrána. Og til þess að gera það, þá getum við nota þennan fasta sem heitir EOS app, sem er skilgreindur einmitt í EOS Stream forritunarsafninu. Þannig að þegar við köllum á OpenFallið fyrir einhvern straum, þá sendum við ekki bara inn nafnið á skránni, heldur líka þennan fasta, sem segir þá til það, að við viljum opna þessa skrá þannig að við getum bætt við hana. Nú ef að skráin hins vegar er ekki til, þá verður hann bara búin til frá grunni. Nú hér er þá dæmi þessa virkni. Nú við í upphafi inkluderum forritunarsöfnin F-Stream og IO-Stream. Við skrifum hér út á skjáin að við ætlum að opna skrána sem heitir data.txt til þess að bæta og bæta jafnframt við hana. Við skilgreinum breytu af tæginu OF-Stream sem köllum F-Out og við köllum á Open Member fallið í sem tilheyrir, sem tekist þessari breytu F-out. F-out er af tæginu OF-stream, þannig að OF-stream er svo kallega klasi í muniði. Og við sendum inn að við ætlum að opna skrána sem heitir data.txt og við sendum jafnframt inn þannig að fasta EOS app sem að segir einmitt til það. Við ætlum að bæta eða append við skrána. Síðan er gott að gera þetta sem við töluðum áður að athuga hvort að viðkomandi aðgerð á straumnum gekk upp eða ekki. Þannig að ef að fail member falli skilar trú, þá skrifum við viðandi skilabút og skjáir og hættum. Annars höldum við bara áfram og skrifum út í þessa skrá 5, 6, picks up sticks, 7, 8, 1, C++, great. Og lokum síðan skráni og skrifum út á skjáin end of appending to a file. Nú, við skulum skoða þetta forrit í keislu. Opnum þetta sem heitir 6.3. Og þetta er sem sagt að þetta forrit er að vinna með skráin sem heitir data.txt. Við skulum opna hana líka til að sjá hvað hún inni heldur. Hér er svo skrá. Open it inside the codebox editor. Það sjáum við hérna að þessi skrá inniheldur þegar einhver gögn. Þar að segja áður en ég byrja að keyra forritið, þá inniheldur þessi skrá þessa tvær línur. 1, 2, buckle my shoe, 3, 4, shut the door. En forritið okkar, það mun hins vegar skrifa inn í þennan straum tvær nýja línur, 5, 6, pick up sticks, 7, 8, 1, C++, great. Og nú skulum við sjá hvort að hún bætir því við eða hvort hún yfirskrifar. Þýðum þetta. Nú, þýðingin okkar mistóst. Error, exit was not declared in this scope. Kannast ekki við þetta exit fall hérna. Nú, það bendir þá til þess að eitthvað include vantar hjá okkur. Ef við fyrir tilbaki glærunar, þá tiltóku við ymmið það að þess að geta nota exit-fallið. Þá þurfum við að nota tiltekið include hér. Það er include cst.dlib. Þannig að það er hreinlega bara villa hér. Nú include ég cst.dlib hérna. Prófum að þýða aftur. Þá er allt í fína með þýðinguna. Nú, við ætlum sérst að keyra þetta. Þá segir hún opening data TST for appending. Það er það sem er hérna allra fyrst í forritinu, skrifa út á skjáin, sé átstraumurinn notaður.
Og end of appending to a file kemur að skjáin líka, það vegna þess að við erum með þessa síðustu setningu hér, end of appending to a file. Það sem gerist hérna á milli síðan bara að skrifa út í strauminn sem að tengdist þessari skrá data.text og við sáum að data.text innihélt tvær línur. Hvað inniheldur data.text núna? Hérna segir file data.text is modified outside the IDE, það vegna þess að forritið okkar breytti skránni. Do you want to reload it? Já, ég ætla endur hlaða skráni hérna inn í þessu umhverfi. Hér data.text og hérna sjáum við einmitt að það eru komnar tvær nýjar línur sem að forritið skrifaði. Forritið skrifaði eða appendaði, bætti við þessum tveimur línum en við þessar tvær línur hér voru þarna þegar fyrir. Við getum kannski séð muninn ef við vistum þessa hérna skrá, data.text, sem data2.text. Nú vista ég þessa skrá undir öðru nafni. Ég fer inn í forritið okkar og opna núna data2.text, en ég ætla ekki að bæta við hana. Ég þýði forritið, keyriði aftur, reloada data2.text, skoða það og þannig sjáum við að það sem var í henni fyrir horfið. Forritið opnaði ekki skrána í append mode, heldur bara í raunlega býr hana til frá grunni og yfirskrifar og þar með er það týnt sem var í henni. Nú, við í þessum dæmum sem við höfum verið að skoða í þessum fyrirlestri þá höfum við skrifa nafnið eða nöfnin og skránin sem við höfum verið að vinna með inn í forritinu. Það kannski ekki besta leiðin, það getur verið að í mörgum tilvikum þurfi að fá skráar nafnið sem á að opna inn af lyklaborði, að notandinn sláin skráarnafnið. Nú, í því tilviki þurfum við einhverja breytu sem getur haldið utan meir en einn staf. Það myndi þá ekki ganga fyrir okkur að vera með einn staf kar A til að halda utan skráanafni, þess að skráanafni í mörgum tilvikum inniheldur marga stafi, eins og infile.dat. En svona röð af karakterum minnum eitt kallaðu strengur og við getum notað gert eftirfarandi skilgreiningu til að halda utanum röð af karakterum. Við getum sagt car file name 16. Þarna file name nafnið á breytunni og 16 innan hotklofa segir til fjölda af stöfum í þessari breytu maximum fjölda plus 1. Þannig að í þessu tilviki þá inniheldur breytan file name allt upp í 15 stafi. Allt upp í 15 stafi. Það sem að við bakka aðeins hér, það sem að við erum að nýta okkur hér svo kallað fylgi. Það enda hlutur sem við eftir að skoða seinna, þannig að við erum að sjá hérna svona fyrsta dæmi notkun á fylgi. Nú, svona gætum við notað sem sagt svona karakterstreng við skilgreinum file name 16. Við skrifum út að skjáin enter the file name, lesum file name inn, opnum skrána og ef að aðgerðin mistókst, þá skrifum við input file opening failed. Hérna dæmi 6.4 sem að segir I will sum the three numbers taken from an input file and write the sum to an output file, enter the input file name. Þarna hefur við að slá inn skráanafnið. Og svo skrifar hún út í, já, og bæði inntak skráanafnið út að skráanafnið og skrifar ef að þetta gekk hjá okkur, ef að feilskilar false, báðu megin, þá skrifum við út summunar á þessum þremur föstum eins og við gerðum áðum og einu munun á þessu hérna forriti er sá að við
lesum gögnin inn af lyklaborði, þar sé að skráa nöfnin sjálf. Þau eru ekki eins og það heitir hardcoded í forritinu. Við lesum þau inn. Ef við opnum þetta forrit sem heitir display 4 og athugum aðeins til einhver skrá hér sem heitir numbers.dat, já, opnum hana, hún inniheldur einmitt 1, 2, 3 og 4, keirum, þýðum þetta forrit okkar, það þetta 6, 4, keirum það, þá segir hún þetta einmitt, enter the input file name, og við getum sagt, já, skráin heitir numbers.dat, enter the output file name, já, köllum hana bara test, eða output.dat, það kannski logískara nafn, output.dat. Þá segir hún, I will read numbers from the file numbers.dat and place them the sum in the file output.dat. End of program. Þá ætti að hafa orðið til skráun okkar sem heitir output.dat sem einmitt hér. Nú, hvað gerist ef að ég slæ inn eitthvað skráanab sem að ekki til. Hérna ég spurður sér satt inntaks nafni á inntaksgráni og nú segi ég bara hérna bla.dat. Enter the output file name output.dat. Þá segi nú hérna input file opening failed. Hvaðan kemur það? Jú, ég sló inn nafn á skrá sem ekki til út á diski og þá skilar instream fail true og það skrifast út input file opening failed og kallað exit, forriti hætti keyrslu. Þannig að þetta voru lokina á 6.6.1 og í næsta fyrirlestu höldum við áfram með sjötta kaflan.